Kidamtang preni phaing ko ratroxier ni sukhanjana long taxation asai ka mahin pen akulat tina long trading license doma avima pugelang charida masai ke claim bo mahut kula rahim photum chekomsi taxation asai ka malong ke claim asai photum phan arengahu pasodun lo Bangso asai ke claim pona hun Jasamet aphu ke parting mate mastermind bangke Bijoy Singh henlo pusi Karbiang Autonomous Council hinpen jongpon lo Laso tengpen pini KEC taxation asai kampen danglong Bokajan SDPO Bokajan OC Bokajan local atom chelangsi Sukhanjana longke do Bijoy Singh akola doan inghap dam check lo Kinamtang preni phaingkora troxier ni taxation asai phatuma phan areng ke paso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen KEC CM atumangbong chingwai chingsai padosi midu kirong nangji lake 1954 mate cresir ke rap pli arona teng pensi claim dam nangji bu KEC pen kacheparai padopon Bangso teng pen pini KEC Deputy Secretary Sona Singh terang pen japonsi Police la pen CRPF akirapen Sukhanjana longke do Bijoy Singh akulat humpli abangke akai arjona phan ing habdam cheklo Bangso kang habdam ahut Bijoy Singh akulat humni pen kang hapang cheng ponsi aphi lam hoy alo along ke do humni la pen godown ni hum akulat setami ing hapon lo Adai ke do vek la pen ke chok cheve ka bang phuke Bijoy Singh henlo alang nitung Karbi Anglong Autonomous Council phan nanglang plotsi nituma sai phuatuma phan areng nang pasopilo lasi alang likula bangke ing hapon cheklo pusi Deputy Secretary terang asang hopen ningjepon Patumi incident death Patumi itu Karbi Anglong Autonomous Council officer kan yang jauh death la bangso proses itu continue je function itu patut tabata pendak kita jana hawa mande Sukhanjan itu nangudi thulo lasi kicok si abang thu adukan akai Bijoy Singh alang le dukan itu sil etlo lasi lebang kelang tum alang lita kicok si the kicok si itu sil nang kobola alang li claim te danang je polo lasi itu sil nang kobola alang li tum hanang lang plot si claim do lasi lebang chok si asalang le lo min kalten do alang li iklam kita itu marjulong bom lo to marjul bom long bom lo kasih itu pini itu Karbi Anglong Autonomous Council authority order tingken itu tidak Sukhanjan hawar itu bangsi itu alang ya dukan an itu sil tikan itu ada SDPO ada magistrate apa ada Bokajan usi itu celangsi lepas ke Karbi Anglong Autonomous Council tax officer an itu celangsi dan itu tidak chief officer do kabendak local lo lake lasi itu mongka alang di corporation ng kidun lo je lason ki chokchi po alang stame nang to nang ningje dulo kasalang sang dulo lasi lo chokchi si ame thang di ningduk lo alang di stame ningduk si alang yang dulo lasi lo song ke claim ke nang gi por alang ningduk lo Nitum pinila swakula ing hapon check penle ke sangkok jikali nitum bangso tax asaya bangke Cheklem pon bomji lapenon raikom sai khelong ke do mate taxation asai phatuma phan areng ke pa phatuma phar bangke kula ra license anta ing than pon ek bobota terang sang hopen ningje pon thu kasi tum di tum los bangso process ke tum continue claim ji pini claim lo pule le tum ton ko kali ke tum tax rep le tum continue claim ji lapen ke la kichok che ke the pi ke phan ke adukan ta license ta cancel ko lapen ke sil da silo lapen dak police custody long mara bidoan itu kai restang an lapen la so ako tana la so itu ma officer man ke theng ke so tum an ke itu ma license ta itu dak simiti long cha pas lang so license ta cancel pon at lapen ke alang tum ke dukan ke long lelo athe council authority nong saman ke pithe bang kulote lage ali asia lelo asalang tum hokkat ke council authority man lang plot si dolo lasi council authority man aman ke pithe tum anke lage chokhe the piglo lasi alang tum ke daga dukan ke tum padilong lelo kapan ja apa license ta ditum itum authority pen isi meeting long siapa si labang so achading license ta ditum cancel kontak Bokajan penanang terang Karbi Anglong live